tidak ada terkecuali Allah. Sagalo bentuk apo pun di ateh dunia ko, yakin wak sayakin-yakinnyo. Allah yang Maha Mengatur, yo nak. Dan apo yang telah ditakdirkan Allah tu ndak bisa berubah doh ko. Ha, salah satu contohnyo, Nabi Muhammad dulu, ketiko cucunyo Hasan dan Husain di usia kanak-kanak, beliau kan pernah duduak nan Nabi Muhammad ko di tonggak macu Masjid Nabawi di Madinah. Nan duduak mereka, tibolah cucunyo baduo. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Husain, Hasan Husain. Iya, iya. Anak cucu baduo ko, lansuang nyo duduak ka pangkuan Nabi. Iya, iya. Nan surang duduak di sabalah pawo Nabi yang kida, nan surang duduak di pawo Nabi yang sabalah kanan. Dipaluak dek Nabi cucu nan baduo ko. Nyo ciumlah kapalo dek Nabi. Kemudian Nabi tu mancaliak ka ateh mereka. Iya, iya. Mancaliak ka ateh, tembuslah pandang Nabi ko langik tujuah pangkat. Iya, iya. Sampailah pandang Nabi ko ka Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz tadi lah tasureklah nasib cucu nan baduo. Subhanallah. A nasibnyo, nan sorang mati kanai pancuang. Iya, iya. Nan sorang mati kanai racun. Enter to Bluetooth. Nampak dek Nabi Muhammad di Lauh Mahfuz. Ndak bisa baubah doh. Malinang-linang lai mato Nabi maagak-agak-i. Iya, iya. Ditakuan dek Nabi kapalo mereka, aia mato lah manitiak-tiak ka bawah. Maagak-agak nasib cucu nan baduo. Nan sorang mati kanai pancuang, nan sorang mati kanai racun. Nabi manuang-manuang jo cucu batigo, tibolah sahabat sorang, Muayah namonyo. Tamanuang Muayah ko. Dalam tamanuang ditanyo Nabi, "Ya Rasulullah, yo wahai Muayah, apa yang terjadi?" Dijawab dek Nabi, "Wahai Muayah, ambo sedih, ambo manangis karano nasib cucu ambo nan baduo." Iya, iya. Nan sorang cucu ambo ko mati kanai pancuang. Nan si Husain. Nan sorang cucu ambo ko mati kanai racun. Iya, iya. Itulah yang mambuek ambo manangis. Dan itu pun ndak bisa dibarubah doh. Lah takdir dari Allah. Subhanallah. Oh, naik emosinyo. Naik emosinyo. "Sia tu, ya Rasulullah, urang eh? Iya, iya. Nan ka mamancuang kapalo cucu angkau, tunjuakan ka ambo kini. Dima kampuang eh, dima tingga. Sabalunnyo ka mamancuang kapalo Sen, ambo nan ka mamancuang kapalonyo labiah dulu." Kato Nabi manjawab dengan suara yang lunak, "Wahai Muayah, urang nan ka mamancuang kapalo cucu ambo tu alun lahia lai." Alun lahia lai. Alun lahia. Alun lahia. Iyo. Iyo. Wah, tamanuang lo Muayah tu. Nah, jadi, walau alun lahia lai, urang nan ka mamancuang mamenggal kapalo cucu angkau, tunjuakan ka ambo induak apak e. Iya, iya. Dima induak apak e kini, dima kampuang alaman e, dima tingga e. Sabalunnyo malahirkan saurang anak yang akan mamenggal kapalo cucu angkau ko, wahai junjungan. Iya. Bialah ambo bunuah induak apak tu labiah dulu. Kalau lah mati induak apak, baa nyo ka malahia anak lai. Oh, banjir kini marajalela. Masya Allah. Indak. Yo, sabananyo pulang ni carito angku tadi tu nyo. Yo. Sagalo sasuatu di dunia ko, kalau sudah skenario ni diatur dek Allah. Iyo, iyo. Tanggal sekian, bulan sekian, itu yang akan terjadi. Iyo. Lah sudah dalam ilmu Allah, kan. Iyo, iyo. Cuman sagalo macam ko tu lah aturan Allah sadonyo. Iyo, iyo. Baa mangkonyo terjadi tu, dek karano Allah pulo nan manggarakan manusia mambuek doso. Iyo, iyo. Nah, jadi, kalau mamponyo dikaji tasawuf, Seluruhnyo kan la maujud illallah. Tidak ada terkecuali Allah. Sagalo bentuk apo pun di ateh dunia ko, yakin wak sayakin-yakinnyo. Iya. Allah yang Maha Mengatur, yo nak. Dan apo yang telah ditakdirkan Allah tu ndak bisa berubah doh. Iya. Ha, salah satu contoh, yo nak. Nabi Muhammad dulu, ketiko cucunyo Hasan dan Husain di usia kanak-kanak, ya, beliau kan pernah duduak nan Nabi Muhammad ko di tonggak macu Masjid Nabawi di Madinah. Nan duduak mode ko, tibolah cucunyo baduo. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyo. Husain, Hasan Husain. Iya, iya. Anak Ali bin Abi Thalib, ah. Yo. Nah, jadi suami dari Fatimah. Ya, suami dari Siti Fatimah. Iya, iya. Jadi, nan cucu baduo ko, langsuang nyo duduak ka pangkuan Nabi. Iya, iya. Nan sorang duduak di sabalah pawo Nabi yang kida, nan sorang duduak di pawo Nabi yang sabalah kanan. Dipaluak dek Nabi cucu nan baduo ko. Nyo ciumlah kapalo dek Nabi. Kemudian Nabi tu mancaliak ka ateh mode ko. Iya, iya. Jadi, ketiko Nabi mancaliak ka ateh, tembuslah pandang Nabi ko langik tujuah pangkat. Iya, iya. Sampailah pandang Nabi ko ka Lauh Mahfuz. Iya. Di Lauh Mahfuz tadi lah tasureklah nasib cucu nan baduo. Subhanallah. A nasibnyo, nan sorang mati kanai pancuang. Iya, iya. Nan sorang mati kanai racun. Enter to Bluetooth. Nampak dek Nabi Muhammad di Lauh Mahfuz. Ndak bisa baubah doh. Malinang-linang lai mato Nabi maagak-agak-i. Iya, iya. Ditakuan dek Nabi kapalo mode ko, aia mato lah manitiak-nitiak ka bawah. Maagak-agak nasib cucu nan baduo. Nan sorang mati kanai pancuang, nan sorang mati kanai racun. Iya, iya, iya. Sadang Nabi manuang-manuang jo cucu batigo, tibolah sahabat sorang, Muayah namonyo. Tamanuang Muayah ko. Dalam tamanuang ditanyo Nabi, "Ya Rasulullah, yo ai Muayah, apa yang terjadi?" Iya, iya. Ambo caliak-caliak dari tadi, angkau manongang, mancaliak ka ateh takah tu, sudah tu aia mato angkau jatuah badabuah-dabuah. A yang terjadi? Iya, iya. Dijawab dek Nabi, "Wahai Muayah, ambo sedih, ambo manangis karano nasib cucu ambo nan baduo." Iya, iya. Nan sorang cucu ambo ko mati kanai pancuang. Nan si Husain. Nan sorang cucu ambo ko mati kanai racun. Iya, iya. Itulah yang mambuek ambo manangis. Dan itu pun ndak bisa dibarubah, lah takdir dari Allah. Subhanallah. Naiak emosi Muayah. Oh, naiak emosinyo. Naiak emosinyo. "Sia tu, ya Rasulullah, urang eh? Iya, iya. Nan ka mamancuang kapalo cucu angkau, tunjuakan ka ambo kini. Di ma kampuang eh, di ma tingga. Sabalunnyo ka mamancuang kapalo Sen, ambo nan ka mamancuang kapalonyo labiah dulu." Iya, iya. Kato Nabi manjawab dengan suara yang lunak, "Wahai Muayah, urang nan ka mamancuang kapalo cucu ambo tu alun lahia lai." Alun lahia lai. Alun lahia. Alun lahia. Iyo. Iyo. Wah, tamanuang lo Muayah tu. Ha, jadi, bala junjuangan. Kalau memang iyo alun lahia lai, urang nan ka mamancuang mamenggal kapalo cucu angkau, tunjuakan ka ambo induak apak e. Iya, iya. Di ma induak apak e kini, di ma kampuang halaman e, di ma tingga e. Sabalunnyo malahirkan saurang anak yang akan mamenggal kapalo cucu angkau ko, wahai junjuangan. Iya. Bialah ambo bunuah induak apak tu labiah dulu. Kalau lah mati induak apak, baa nyo ka malahia anak lai? Iya, iya. Dijawab lo dek Nabi Muhammad ko, "Wahai Muayah, ayahnya adalah kamu sendiri." Oh. Oh, mano, balas iyo dah, kan? Iya, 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 iya. Iyo, bana tu junjuangan, ambo ayahnyo. Iyo. Iya. Angkau sendirilah ayahnyo. Oh, pikia lo, Muayah, kon anak awak nan ka mamancuang kapalo cucu Nabi, ya. Iya, iya, iya. Alolah doso di ateh tu lai. Iya, iya. Muayah ko ndak amuah doh, nyo pengen marubah takdir. Itu mah, wahai junjuangan. Kok iyo ambo ayah daripado seorang manusia yang akan mamenggal kapalo cucu angkau. Iya, iya. Mulai detik kini ko, wahai junjungan, ambo ndak ka mini-mini. Ndak mini-mini. Tere mau mini. Iya, iya, iya. Ndak tere mini. Eh, terserah engkau. Mau engkau beristri atau tidak, engkau berumah tangga atau tidak, itu urusan engkau. Iya. Yang pada pokok, anak engkau, wahai Muayah, yang akan memenggal kapalo cucu ambo. Iya, iya. Jadi, bo pai ni tantang iko, junjungan. Ambo ndak ka babini doh. Sia juo yang datang nanyo ambo, ambo ndak ka babini. Iya, iya. Terserah. Nah, yo mulailah waktu berjalan. Musim berganti, maso batuka, abih ari baganti ari, tibolah minggu, baminggu tibolah babulan, babulan tibolah tahun, batahun jo batahun, sampailah mati Nabi Muhammad. Oh, meninggal Rasulullah. Sampailah meninggal Rasulullah. Alun nyo lahia urang tu dah. Sampai lo lah sahabat nan barampek mati sadonyo. Khalifah Rasyidin sampai lo habis meninggal dunia. Iya, iya, iya. Jadi di bawah khalifah nan barampek, barampek, generasi pertama di bawah sahabat nan barampek ko adalah Muayah ko tadi. Oh, Muayah. Inyo yang generasinyo sahabis sahabat barampek, inyo lai. Iya, iya. Umar, Usman, Ali, Abu Bakar. Ah, tu ah. Sahabi, sahabat Khalifah Rasyidin nan barampek tu langsung inyo. Iya, iya. Generasi penerusnyo. Tabiin namonyo kan. Iya, iya. Dek karano inyo sabagai generasi partamo daripado khalifah nan barampek, sapakatlah urang maangkek baliau manjadi rajo. Iya, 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 iya. Muayah, Muayah ko tadi. Diangkatlah nyo jadi rajo. Katiko nyo manjadi rajo, lah satahun, 2 tahun jadi rajo, disasak dek masyarakaik lai. Iya, iya. Eh, Tuan Rajo, deh, taragak lo kami, ya. Tiok ka istana kami ndak ado lai ibu negara. Ha, cako je. Sunyi je suai. Alangkah baiaknyo ado lo lah ibu negara andaknyo. Sanang lo kiro-kiro mandang. Iya, iya, iya. Ah, kok babini tu ngajo, bah. Iya, iya. Ah, ini ah, lo. Sabananyo ka maindah niko, bah. Iya, iya. Ndak ado carito. Manga babini nan eh. Iya. Ndak nak babini ambo kan salasai jo sagalo pakaronyo mah. Iya, iya. Sagalo urusan di istana ko salasai je nyo. Iya, iya. Pambangunan salasai je nyo, manga urang pusiang nan eh jo. Iya, iya. Iko, iko. Jadi, nan masakaik ko, rakyat ko, nyo tuntuik taruih. Nyo tuntuik, nyo tuntuik, nyo tuntuik. Yang pada akhirnyo rabah jo pinang. Oh, rabah, ya. Rabah jo pinang ko. Ha, kini batua lah dek kalian. Iyo ka bini jo ambo? Iyo. Ha, kok iyo jo kandak ati kalian, ambo punyo istri, tolong carian calon istri ambo, urang padusi nan baumua 150 tahun. Iya, iya, iya. A tujuan Muayah ko, supayo nyo ndak bisa melahirkan anak. Iya. Urang gaek mah bisa baanak lai. Iya, iya. 150 ah, anak ai lai. 150. 150 tu lah boleh ko bungguangnyo, ha. Iya, iya. Anak gigi lai, biai lai. Jadi namonyo masyarakaik, jadi Tuan Rajo. Pokoknyo Tuan Rajo babini. Ndak masalah di kami, onyo gaek, onyo buruak, sagalo macam ndak itungan. Yang berpokok Tuan Raja punya istri. Iya, iya. Oke. Sibuklah masyarakaik ko mancari urang padusi nan baumua 150 tahun. Iya, iya. Digaledah Makkah, ndak ado manusia baumua 150 tahun. Dikincah lo Madinah, ndak jo basuo manusia nan saumua tu lah. Iya, iya. Bahkan Jazirah Arab skopnyo. Mancari urang padusi nan saumua 150 tahun. Payah cari tu. Ondeh, batak dah, iya. Terima kasih. Baik, kan. Semoga Allah. Iya, iya. Ah, jadi, baa ko, iya, masakaik ko nyo gigiah. Pengen jo nyo dapek Tuan Rajo punyo rumah. Bacari, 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 bacari. Akhirnyo dapek jo sudah ni. Iya, iya. Di ma dapeknyo lai? Yaitunyo di tapi Sungai Nil di Mesir. Oh, di tapi Sungai Nil. Di Mesir. Di Mesir. Yo. Jadi, ado di tapi Sungai Nil tu pondok buruak dan seorang perempuan wanita tua yang tinggal di sinan. Umua urang padusi ko memang 150 tahun. Iya, iya. Tibolah bala tentara ulu balang Perdana Menteri situ. Anduang, walau ungkua peluk buah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anduang, yo, lah bara umua anduang ko, kato ulubalang. Iyo, iyo. Umua awak lah 150 tahun. Ah, yo iko nan kami cari. Iyo, urang padusi nan saumua ko nan kami cari. Iyo, iyo. Tu cameh lah anduang ko. Undi ko pangan awak, awak lah gaek, jadi gagaduah juo. Anduang ka palakian. Oh, ndak mungkin, urang gaek mah. Iyo. Ah, ndak mungkin tu doh, balakian kecek kalian, nangok den lah payah di maelo. Anduang ka jadi bini rajo. Ha, rajo lo lai. Iyo. Ah, ndak mungkin doh. Banyak lah carito anduang tu, indak. Akhirnyo anduang ko basairnyo. Ah, iyo. Yang arti sairnyo, rumahku yang reot ini, bajuku yang sobek ini, aku sudah puas dengan rahmat dan nikmat Allah. Walaupun hidup ambo miskin, tinggal di pinggir danau Asia, Sungai Nil, tapi ambo lah pueh dengan rahmat Allah. Jan ambo digaduah-gaduah, biarlah ambo mati dengan kesunyian di siko dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, iyo. Pailah kalian, ambo ndak ka mungkin ka balaki lai lah. Iyo, iyo. Dek bacarito takah tu jo, ditangkok jo anduang ko di ulubalang lai. Banyak nan carito anduang masih. Disandang lah anduang ko. Bawa-bawa ka istana lai. Banyak. Ndak tabayang. Sandang. Tu lah kata-kata kaki, eh. Iyo, iyo. Oh, lah malulu anduang ko. Iyo. Ah, mah tibo di istana. Tibo istana namonyo awak ka calon bini rajo, mah tantu dipancak sini. Iyo, iyo, iyo. Di baliak tunggua namo kan, tu dihiasi. Iyo, iyo. Ah, babadak je lah. Iyo. Bagai lepon siti. Lepon siti. Ah, lawincu bagai, bibi, eh. Rabuik bacai bagai. Ah, yang nan tuan ajonyo manimo, eh, nyo baalai. Iyo, iyo. Dengan izin Allah, mah. Karano memang Allah tu yang takdirnyo.